Hello, my beautiful and wonderful people. Welcome back again to another video in my channel. My people, another agboge don come out o. Another agboge don chele, don waka brekete come enter our hand. My friend, my people, this matter so, na about Mercy Aigbe and her husband and her, as in recent and ex-husband. Okay, so this issue so na three people na involve. How three people take involve? I fit even say na four, because the son don also involve. So for those of you who not to know too much about this Mercy Aigbe, so before she marry her ex-husband, she get a daughter before. No, but not before the man, for another man again, before she marry the man wey she marry. So wetin really happen for their marriage, wetin really separate them, because say the man beat her up, like beat her. According to her, na the interview wey she take na be that. I bin dey look for am sha, make I for come bring am come out, but I no see am. But anyhow, anytime I still come across the interview, anytime I want to make a video, I go try make I put am small inside. So Mercy Aigbe now, she come say her husband just dey suspect her, say she dey cheat on him. Okay, but on a normal ground, she no dey do am. So me, I no know, you no know, we no know. Na wetin she talk na be that. But so recently now, the thing don come out, come show say, wait, as in, we no fit say na the man do am, the man do dey right, or Mercy Johnson, Mercy Aigbe, sorry, dey right. But this matter so, when I wan explain so, make una listen wella. Make una carry chair sit down, carry bottle of water, make una take dey download am as I dey yarn una. E no too long o, e dey very short, but make una just manage am the way e be. So Mercy Aigbe now, when she marry this her new husband, so all those better better commenter, dem come dey begin dey comment. Some dey congratulate her, some dey say make she carry go, some dey say why she go do am, some dey say why she go marry that person husband, some go say na the man, na the woman na know the man when na she dey collect am. You know, everybody come dey drop their comment. So na so come see Shele enter inside the matter. Na so come see enter say the way that they see the issue so, because based on wetin the woman write, say e don tey wey Mercy Aigbe and her husband don dey do am, but if you say e just feel of concern, say make you just lock up, say her husband go change, but you still come pass be careful. So now they come to say Mercy Aigbe son resemble the new husband, say e no resemble the old husband. Una know say this social media, something don happen, if something don fly, e don fly. So as I come comment the comment like that now, the man, the ex-husband come see the comment. Now the man come come and say, so maybe that time wey be say dem marry, the man, as in, e dey cheat on, she dey cheat on am. So na maybe na make am, na she take get the belle wey she take born the son. Maybe the son no be even him own sef. Maybe the son na her husband na own. So if the man suspect am like that, me, I no go blame the man o, because recently for Nigeria now, e dey happen like the news dey come up every time say one man say him friend that day wey he hear say his 17 years old son say no be his son, when he do DNA say the son no be his son. So say he come faint. So e dey happen many many times. Okay, so maybe na, as in, if it be one of those things wey be say see dey happen to others, na see happen to this Mercy Aigbe ex-husband. So we never really know wetin really dey sup. So the matter be say, Mercy Aigbe husband wants Mercy Aigbe to come and prove to him that the son is really his. You know, say the son, na, whether the son na him own or not be him own, make it for you know say, okay, nothing dey connect both of us together, because even if she marry another husband, something go still dey connect them together. That is the son. Because when you are married to another man and you have child for your previous husband, so that child go dey connect to na till the end. You know, so na dey make the man come cry come out. And when the man, before the man even cry come out, so when the man first see Mercy Aigbe married to this man, the man come dey happy, come dey like dey even dey post the picture say, see am now, make una take believe say the reason why he beat Mercy Aigbe that time, say she dey cheat on him, on am, say he no your carry beat am. Na wetin he be say he hear. So this one na the boy and that one na the man, the recent husband. So make una really check am out. He really resemble the man, or abi na people na just wan see play their own like trick on them? So look at them very well. Look at them closely. Do they really look alike, like the guy, the boy, and the man? or I no know, you know. So that Mercy Aigbe husband, na, so he came out to say, "Ah, thank God o, like, thank God say wetin I beat this girl for that time, no be say maybe I carry beat her. Na wetin my instinct tell me, or na wetin maybe na person na tell am, or maybe he get evidence wey be say he take hear those things dey happen." So because that man believe say this woman don dey date this man before they even separate. Okay, so that make him quick believe say the son fit be for this man. Okay, na make him now come dey ask Mercy Aigbe now say, "Abeg, come bring DNA." So Mercy Aigbe, if you know you are really honest, you are really right, so me, I go advise you make you provide the DNA, make people know say, okay, no be lie say na his son. So anyhow e be, my people, I go still dey bring una the updates. I go dey follow this matter back to back, make I for bring una the latest updates. Abeg, if you never subscribe to my YouTube channel, Elegant Gist, no fail to subscribe to my YouTube channel. Turn on the notification bell so you'll be notified whenever I drop a new video. Okay, to my returning subscriber, thank you so much. I appreciate you all. Thank you all for supporting this channel. And also follow my page, Gist for Gist. Okay, and also follow another of my page, Susan LG. Yes, thank you so much. And till I come your way next time, till I bring the latest update, stay safe and remain blessed. I hope to see you in my next video, and tell me what you think in the comment section. Okay, bye.